Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Awo, awo, awo. Awo, awo. Awo. Yei ji Naa Awo Awo, awo, awo. Awo, awo, awo. Yei ji Naa Awo Nue. Yei ji Naa Awo Nue. Amen. Amen. Yao. Yao. Otsɛ mi yɛ biɛ. Otsɛ mi yɛ biɛ. Akane biɛ, ŋmɛnɛ ji be ni esa ni wɔya koo lɛ mli koni wɔha hiɛmɛji aniyenii. Ni esa afi lɛ wɔtee wɔha hiɛmɛji aniyenii. Ni ŋmɛnɛ ji gbi ni eshɛ ni esa ni wɔya. No hiɛmɛji fɛɛ ni bakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Mɛi komɛi bako moŋ nɛ, shi wɔbaaje nitsumɔ shishi koni wɔyi mli koni wɔya koo lɛ mli, afee ŋunu lɛ ŋutso koni wɔfee koni wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ aba naagbee. Ni wɔ nɔ ni kɛkɛ pɛ ni yɔɔ mli leebi nɛɛ, ni wɔkɔ wɔna wɔta shi yɛ biɛ nɛɛ, wɔya koo lɛ mli wɔya wɔyatsu kusum. Wɔda tɔ kome ni wɔkɛma nɔ kɛha kusum lɛ feemɔ. Afo eko ni akɛshwie shi. Agoo, ni mɛi kɛ daa mɛi. Agoo. Bɛ be ni wɔnyɛmimɛi ye gbi kɛ nɛ, akɛni kusum feemɔ kɛ aje shishi lɛ, esa ni aje shishi jogbaŋŋ. Amɛkɛ amɛnyɛ amɛda tɔ kome koni afo eko ni akɛshwie shi ni akɛbi gbɛ akɛ nitsumɔ ni wɔtsu lɛ, koni eye omanye, ni nɔ fɛɛ wɔbi Tsɔfi lɛ kɛ wɔ wɔye lɛ, nɔ fɛɛ nɔ aba mli pɛpɛɛpɛ aha wɔ. Mɛni wɔkɛɔ amɛ? Asɔbɔti, mileee nɛɛ nyɛ. Akagoo, omɛ kɛ ta mɛ. Amen. Akagoo ee. Amen. Ŋmɛnɛ ashi. Ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ. Niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Ogbɛi awo bajo nana wa wɔ yi. Naa, biɛ bi saji fɛɛ, kɛ wɔji fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ nɔ ko nɔ ayi. Etsɛ kpata bɛ kpa eko nɔ. Bua, bo shitamɔ tɛ biɛ nɛɛ. Belɛ wɔba ni wɔyi ni wɔkpɔtɔ. Wɔfee nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ fɔ aha bo. Mɔ fɛɛ mɔ ni gbɛgbɛlɛ fɛɛ, ogbele gbaa wɔ yi. Wɔmiibi wala, kɛ hɔ ya bi fɛɛ kɛ hɔ. Afra, ba eko nɔ. Bo shitɔ nyɛ fɛɛ nyɛnu ayi. Nsaki. Sinkwa, nyɛ fɛɛ nyɛkwɛ nɔ, no nyɛ fɛɛ ba mli. Ekɛ wala wɔ tsɛ kwɛ. Lɛ ji Kpate Kojo. Lɛ ji wɔhiɛnyiɛlɔ. Aha lɛ wala kɛ nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ lɛ abi ɛ, aha wɔ agbɛnɛ mɛi kɛ wɔ wuta ayi, ahe ko yɛ wɔdɛŋ. Kɛ wɔde machine ko yɛ wɔ, wɔnɛ eshɛ nɔ. Nɔ fɛɛ aba gbɔ nɔ osɔ, ije kɛ nɔ fɛɛ nɛ kɛ nɔ afi tsɔ nɔ mani aba. Nu shɔi. Mɔ fɛɛ ni nu ɛ, kɛ nu ɛ jɛ tu ɛ, bi fɛɛ. Nɔ mani aba. Oo, ni mɛi kɛ da mɛi. Agoo. Agoo. Imeji. Owa wɔ yi. Amen. Amen. Agoo. Amen. Tswa omanye aba. Yao. Ofɔŋ bi afee ekome. Yao. Tswa omanye aba. Yao. Ei, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, ŋmɛnɛ ashi mɛi. Ŋmɛnɛ ashi wɔ niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Ei, wɔbɔlɔ Mawu wo. Yao. Wɔbɔlɔ Mawu wo. Yao. Krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ bɔlɔ Mawu wo, tsɛ diɛŋtsɛ mɔ kpa mi kɛ ŋa asaase afee. Yao. Yao. Ataa wɔtsɛ bo shi, wɔtsɛ bo ŋmaa, wɔtsɛ bo pɛsɛmfenya. Yao. Wɔtsɛ bo awala, wɔtsɛ bo bii awala, wɔtsɛ bo ni shi ajɛ ni mɛi lɛ akwɛ. Ataa ni obɔ ŋwɛi, ni obɔ shikpɔŋ, ni obɔ ŋshɔ, ni obɔ faa, ni obɔ gɔji, ni obɔ tsei, ni obɔ tɛi. Ni obɔ ŋwɛi loo flo, ni okɛ adesa fita, ni okɛ fɛɛ ina akpa. Wɔyɛ obɔ ee. Wɔbɔ obɔ. Egba akatwa mɔ ko ee. Egba akatwa mɔ ko. Ee, gwa ee. Gwa ee. Gwa ee. Gwa ee, gwa ee, gwa ee, gwa ee. Tɔ, tɔ, akpa yɔ. Egbo tsɛ gwa ee. Ayɛ sɔlɔ. Ayɛ sɔlɔ. Ayɛ sɔlɔ. Osu mɔ do sɔ, osu mɔ mi. Naa fi okroko, okroko, kɛkɛ sa fi okroko, alɔgɔ bi, alɔgɔ bo ta naa bo mɔ. Ee, naa fi okɔ sama nya be gwa, onya yo mɔ ko shi tɔ kɛ bii kɛ hɔi. Yo mɔ tala bi kɛ bii kɛ hɔi. Jama blafo kɛ bii kɛ hɔi. Tete, te gbɔlɔ kɛ bii kɛ hɔi. Asabi kɛ bii kɛ hɔi. Otukplatsɛ kɛ bii kɛ hɔi. Lilai kɛ bii kɛ hɔi. Kpakpakpo. Kpakpakpo. Kpakpakpo kɛ bii kɛ hɔi. Nuumo Awugwa kɛ bii kɛ hɔi. Oteti kɛ bii kɛ hɔi. Ee, ni odumɛi, ni onyɛmɛi, kpatrawamɛi, Ayawaso mli. Tumlaku kɛ bii kɛ hɔi. Kusuafi kɛ bii kɛ hɔi. Papi kɛ awo. Atɛkɛ, atɛkɛ kɛ ba. Isɛkɛ kɛ bii kɛ hɔi. Naa gwa ko wɔji fɛɛ ni ba daa nɛɛ ko ni mɔ. Ŋmɛnɛ Hɔɔ, niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Lɛɛlɛŋ. Wɔkane wɔbii ahu. Wɔkɛɛ kɛ mɛi le, akɔ mɛi, daa afi lɛ, gwa yɛ ko wɛ mli eba. Dani kusum fɛɛ kusum ni afeɔ yɛ Ga ji oshi. Naa ŋmɛnɛ wɔ, wɔye fã yiwala yi. Naa wɔmɔ kɛjɛ wɔkɛ amɛ kulu naa tswa, ŋshɔkɛ fã. Naa wɔmɔ ayiwala yi, imeji ayiwala. Lɛɛlɛŋ, Nii Akwashɔŋ kɛ wɔtsɛ fɛɛ, amɛbua amɛnɔ fɛɛ nɔ naa. Ŋmɛnɛ amɛyaku gwa. Ekɛ amɛ ya lɛ ee. Ebi wala kɛ shwelemɔ. Nɔyaa ee. Amɛya mli fɛɛ afee shwelemɔ ee. Naa nibii ni yaa nɔ kikɛŋ kikɛŋ fɛɛ aba wɔsɛɛ. Wala tu yɛ wɔnɔ fɛɛ afee agbɛnɛ ee. Ee, Sakumɔ Klɔte mli ja Onyankopɔn fɛɛ. Awo ye. Naa kɔɔtu nɔ ko dama ee. Ni ni kɛ wɔ atswa nɔ kɛ amɛtswa wɔ. Ee, kutu abi, kutu abi, tsɔ ni kɛ kutu abi, aga, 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 gbela ma. Ebe ni ni kɛ na bɔbɔ sa. Naa ni mo ma fɛɛ ee. Wala ee, wala. Wa wala ee. Ya wala ee. Ya ee, shika. Wa bɔ bɔ ee wala. Wa wɔ ya ee wala. Naa wɔbi jɔɔmɔ kɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ. Mɛni afɔ ee wala. Naa anɔkwale ni kan jɛ fɔ gwa ŋmɛ. Mɔ ko eba afi mɔ ko, mɔ ko baatsi fi mɔ ko. Ni wɔgwa kɛ wɔŋjɛ mli jemawɔji lɛ. Ni ebii kɛ mamimɛi, amɛfɔ bii pii, amɛgba pii. Bɔ wɔye gbɛ ni amɛkpeleke. Bɔ wɔye kpeleke gbɛ naa. Jɔɔmɔ afee amɛnɔ. Efia he ni ajɛ ni aba, ni amɛba abakwɛ wɔnii nɛɛ sɛɛ, owa wɔye fɛɛ. Amɛ Solomon nilee, Abraham nilee, Jacob nilee. Nɔ fɛɛ nɔ ni amɛshwe, ŋmɛnɛ kɛ wɔbote Gua koo lɛ mli, amɛkɔ fɛɛ kɛjɛ biɛ. Kɛ amɛba ni aba. Ee, akɛ agoo ni nɛkɛ naa nɛ. Akɛ kɛ la ji enu akɛ ji. Ee, wɔsɛɛ ati, wɔblɔ wɔ ati. Wɔbɔle titi wɔkpe. Kɛ wɔje biɛ wɔjɛ mli. Wɔnɛ ko wɔnu wɔkɛjɛ nɔ ajɔ. Bo ayiwala. Wekumɛi ayiwala. Bii ayiwala. Gbɔmɛi fɔji ayiwala. Maŋtsɛmɛi ayiwala. Manyɛmɛi ayiwala. Asafoianyɛmɛi ayiwala. Asafoiatsɛmɛi ayiwala. Owa wɔye fɛɛ ayiwala. Hiimeji ayiwala. Amɛkɛ amɛjɔɔ shia. Naa amɛjɔɔ nɛɛ. Wɔnyɛmɛi ji wɔtsɛmɛi. Wɔtsɛmɛi amɛtsɛmɛi ji wɔ. Wɔ daa nɛɛ kɛ wɔdamɔ shi pɛ amɛdamɔ wɔsɛɛ. Nɔ ni wɔna amɛdamɔ wɔmasɛi mɛi pii leee. Shi amɛdamɔ wɔmasɛi. Be ni afee ni amɛya kome amli lɛ, ni wɔbiɔ jɔɔmɔ ashwie wɔnɔ. Koni eshwie amɛnɔ, ni ebashwie wɔnɔ. Wɔjɔɔmɔ kɛ wala fɛɛ ashwie amɛnɔ. Naa wɔmiibi Tsɛ kɛ lɛ. Kɛ anu wɔ ni aba. Ayi. Awo, awo, awo. Awo. Awo, awo. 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 Agbaye, oblekuntsɔ. Awo. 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 Agbaye, oblekuntsɔ. Yei ji Naa Wonu ee. Awo yei. Awo yei. Yesu, Yesu. Yɛna, yɛna. Manyo, manyo. Aja kpɔtɔ. Awo, awo, awo. Awo. Awo, awo, awo. Yei ji Naa Wonu ee. Yei ji Naa Wonu ee. Wɔnyɛmi kɛ wɔmami nɛɛ, amɛdamɔ shi, Nii Sɛi. Nii Sɛi nyɛ naa, lɛ kɛ naa ni obua ko wɛ mi, ni Ghana ko, lɛ lɛ ba ko, efo pɛ nya. Mɛni? Bo nyɛ gbɛi nɛ? Shegame. Shegame gbɛi. Aflaŋaa kɛ. Nkrɔn. Mɛni lɛ? Oh, mami. Kɛ Ako. Kɛ Osama. Kɛ Osama naa, mɛni amɛkɛ amɛnaa ni ko wɛ mi yɛ. Naa nɔ fɛɛ nɔ ko wɛ biɛ nɛɛ, amɛfɛɛ amɛbakɔ eko yɛ. Ni efo pɛ nya. Kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya moŋ amɛkpolo naa tswa ŋshɔ kɛfa. Ami, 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 ami. Fɛɛ wɔ nɔ ni. Kɛ wɔtee shɔŋŋ agbo agbo eba mli. Awo, awo, awo. Awo, awo. Ole abi ele oku le. Ya, ya, ya. Kɛ Konga. Ya, ya, ya. Kɛ Konga. Kɛ Abli. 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 Emi ko ya, nu ko mi na mama. Ata, amɛka amɛto awo. Yei ji Naa Wonu ee. Awo, awo, awo. Awo, awo, awo. Yei ji Naa Wonu ee. Yei ji Naa Wonu ee. Kɛ nibii fɛɛ ni wɔkɛbagba. Ma, ni ji ma. Agbidi julɔ. Agbidi julɔ. Ni ji ma. Naa Kwakwa kɔ kɛ mutsu. Kɛ nibii fɛɛ ni wɔkɛbagba fee kusum lɛ. Mɛni wɔkɛɔ lɛ? Hewɔ bɛ bianɛ nitsumɔ baaje shishi. Numo, Numo, Numo bio. Agrama. Agrama. Okwɛ. Yoo, emɔ. Padima na esa. Ama shi. Yeah, that time. Manjo sha, manjo ba. Manjo sha, manjo ba. Afi nɛɛ wɔye omanye. Manjo sha, manjo ba. Afi nɛɛ wɔye omanye. Manjo sha, manjo ba. Manjo sha, manjo ba. Manjo sha, manjo ba. Nii Guai eye omanye. Sha manjo ba. Manjo sha manjo ba. Nii Guai eye omanye. Afi nɛɛ wɔye omanye. Bimɔ ko akɛ shi obagba ko ena bu. Wɔniimɛi, council, akɛ shia ko ni. Esa ni nakai weku enyɔ ni yɔɔ jɛi. Kɛ abato Gbawe Jaasetsɛ po, amɛkpa shi akɛ weku kome ni gbee kpaamɔ kome aba. Dani mɔ ni abaato lɛ ni ato. Nakai nɔ ko bako nɔ. Akɛ nakai weku enyɔ ko kpa shi ni ato Gbawe Jaasetsɛ. Aahu ni abaatsɛ mɔ akɛ Kpakpatsɛ We fɛɛ Jaasetsɛ. Kpakpatsɛ We lɛ jɛi ajɛ ni ato Gbawe. Gbawe lɛ wɔkɛ amɛ latɔ kpaa kome. Be wɔ ejeee esha aloo ejeee tɔmɔ akɛ abaato Kpakpatsɛ We Jaasetsɛ. Awo, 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 awo. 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 Awo nuu ee. Yesu, Yesu. Yɛ naa, yɛ naa. Omanye, omanye. Aduma kpɔtɔ. Awo. Awo. Obleku tsɔ. Awo nuu ee. Obleku tsɔ. Awo nuu ee. Awo nuu ee. Awo nuu ee. Yesu, Yesu. Yɛ naa, yɛ naa. Omanye, omanye. Aduma kpɔtɔ. Nyɛfainɛ, wɔfee kusum. Nyɛmɛi diɛŋtsɛ ni wɔtsɛ amɛ naa, amɛni wɔha. Nyɛ wɔfea serious, wɔfea kusum. Kɛ ogbɛ naa ni wɔshwɛ. Kɛ ogbɛ naa kɛ wɔshwɛ. Nyɛ wɔfea serious. Afi nɛɛ wɔfee kusum. Wɔyɛ dɔŋŋ. Wɔshwɛ. Oya la mi. Asa. Yeah. Ekome. Awo, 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 awo. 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 Awo nuu ee. Yesu, Yesu. Yɛ Awo, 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 agbai, obleku tsɔ, muje ni awo nu ee. Awo nu ee, awo nu ee. Yesu, Yesu, yena, yena, omanye, omanye. Oye ni ya. Hey! Mɛmɔ mɔ, emɔtɛ. Emɔtɛ, emɔtɛ, emɔtɛ. Awo. Afo mu tsɔ. Obleku tsɔ. Wɔkɛ Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, nyɛyawo, awo, Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, nyɛyawo. Kɛ Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo, awo. Nyɛyawo, awo, awo, nyɛyawo. Wɔkɛ Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, awo, awo, nyɛyawo. Wɔkɛ Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, awo, awo, nyɛyawo. Wɔkɛ Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, awo, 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 awo. Nii Kua kɛ webii amɛba. Okwɛ osɛɛ. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, awo, awo, nyɛyawo, awo. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua kɛ webii amɛba, ee. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, awo, awo. Nyɛyawo, awo, awo, nyɛyawo, awo. Nii Kua kɛ webii amɛba. Nyɛyawo, nyɛyawo. Nii Kua Asɛrɛ Akwashɔŋ Tsɛ, kɛ state lɛ fɛɛ, Akwashɔŋ Maŋtsɛ. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni kɛ wɔdu eko lɛ mli, eye omanye kɔ fɛɛ. Wɔkɛ wɔ abo. Yɔɔmɔ kɛ tsɔlemɔ. Ŋmɛnɛ, egbɛ nitsumɔ naa. Etsɔ eba ni ya. Wɔkɛ gbɛ kã. Wɔbaakpa fai koni Nii Kwartei Kodjo eba jɛ ba. Front and back. Abɛ mami nɛ, ne mami ma ha. Nyɛkwɛa biɛ, nyɛkwɛa biɛ. Yoo, okay. Bo tsɛ mi, mɛɛ bo. Mitsu ni mia, bo tsɛ mi. No shi mitsu ni mitsu mia bo. Amɛfa fe wɔ, kɛ kwa fita ya. Nii Boi. Dabi, Nii Boi fi tie gbɛ lɛ. Nii Boi, Nii Boi. Nii Boi. Yɛ nu ma jɛ mi. Bɛ ni juwa wo nu lu ɛ bɔ na. Nɛkɛ musu ni nɛ ya onto. Nakai, nakai, kɛ amɛjɔɔ bo, ojɔɔ amɛ. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Tswa, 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 omanye abla wɔ. Wulɔmɔ yɛ biɛ. Just tswa omanye aba, that's all. Tswa omanye abla wɔ. Yoo. So, yoo, kɛ wɔba Goaku lɛ mli nɛɛ, ŋmɛnɛ Hɔɔ, ni ji Otsɔkriki nyɔɔŋ, gbi ni ji 28, yɛ afi ni ji 2026 mli. Kpakpatsɛ We, ŋmɛnɛ wɔba wɔ Goaku lɛ mli. Wɔbatsuɔ kusum titri ko dani Ga Hɔmɔwɔ jeɔ shishi. Wɔba nɛkɛ be nɛɛ kɛ wɔbatsu wɔkusum lɛ dani kulɛ Dantu yakɔ etɛ. Shi yɛ afi baafee etɛ mli nɛɛ, wɔna akɛ amɛkɔ etɛ dani wɔba Goaku lɛ mli. Ni wɔbi sane lɛ, nɔ ni akɛɛ wɔ ji akɛ oo, bei pii lɛ, be mli ni wɔba, ebɛŋkɛ afi lɛ. No akɛni amɛtɛ ni amɛkɔ, ekɔ Ga fɛɛ he ko lɛ, no amɛfeɔ lɛ oya agbɛnɛ, bɔ ni afee ni maji lɛ ni eshwɛ, koni anyɛ akɛ amɛ oya, ni amɛ hu amɛnyɛ ni amɛkɛsaa amɛhe. Wɔkɛɛ oo, nɔ ko fiteko. Hii aya nɔ, nɔ ko fiteko. Shi wɔ daa afi lɛ, kɛji nɛkɛ be shɛ, wɔba Goaku lɛ mli. Wɔbatsuɔ, no wɔna akɛ bianɛ, wɔwa wɔyi kɛ wulɔmɛi fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔba wɔtsu nɛkɛ wɔkusum nɛɛ yɛ Goaku lɛ mli. Yoo, Goaku nɛɛ sane mikɛbaafɔ shi fioo, maku misɛɛ, maba ekoŋŋ, maya wɔhiɛ. Mawie Gbawe sane. Ni miisumɔ ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ abo toi. Gbawe, ni ji gbalɔ awe, Kpakpatsɛ We ajɛ ni ayato Gbawe. Minu bei pii ni akɛɛ oo, ajɛ Gbawe ni abafee Kpakpatsɛ We, jeee nakai ji sane lɛ. Ajɛ Kpakpatsɛ We, Kpakpatsɛ We nuu tee ni ekɛ Obutu yoo yahi shi. Dani nibii tsɔ nibii ni ebala akɛ ebaje Kpakpatsɛ We bii adɛŋ. No Gbawe lɛ, bianɛ tara akɛ atsɛ lɛ akrowa, eyakɛɛ etsɔ maŋ. No Gbawe lɛ, wɔmaŋ ni, wɔnyɛmimɛi yɔɔ jɛmɛ. No kɛ mawie nɔ ko fioo yɛ wɔkɛ Gbawe he, bɔ ni afee ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ anu shishi. Kɛbashi ekolɛ 1948 gbɛ, Gbawe lɛ, wɔniimɛi kɛ wɔ council lɛ ni eho lɛ, akɛ shia kome kɛ Kpakpatsɛ We hewɔ, wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ ekome. Kɛ afi lɛ shɛ ni abaaye fotoli lɛ, amɛbaa Ga ni amɛkɛ wɔ batsuɔ kusum lɛ. Shi baafee 1948 lɛ mli lɛ, shi before 1948 lɛ mli lɛ, Gbawe headman yɔɔ jɛi. Ni nɔ ni wɔbaatsɛ lɛ yɛ Ga mli akɛ weku nukpa ni ekwɛɔ nɔ, no mli lɛ jeee maŋ wulu ni, maŋ bibioo ni. Ni ebala akɛ ni maŋ bɔi daa, Nii Boi kɛŋkɛŋ yɛ baawu mɛi bɛ Nii Boi ni ji Nii Mensah Fioo ebi Nii Boi. Bɛ lɛ moŋ ji Gbawe klɛŋklɛŋ maŋtsɛ ni manyɛ makɛɛ. Oo, beni eji headman lɛ, abafee lɛ maŋtsɛ. Ni abafee lɛ maŋtsɛ, akɛ enyɛmi ji Akwashɔŋ maŋtsɛ ni yɔɔ, ni wɔtsɛɔ lɛ T.R. Quartey, Tsitsi Watse. Bɛ blɔfomɛi kɛɛ cousins, shi no mli lɛ, wɔle cousins. Onyɛmi bi lɛ, onyɛmi ni. No hewɔ enyɛmi ni. No hewɔ amɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ ekome. No hewɔ ni awo lɛ Gbawe maŋtsɛ, Gbawe maŋtsɛ ee, ni awo lɛ Gbawe maŋtsɛ. Kɛ eba sɛi wulu lɛ he, afee lɛ jaasetsɛ. Ni ji Kpakpatsɛ We jaasetsɛ. No mli lɛ aya nɛkɛ Eastern Region House of Chiefs nɛɛ. Ni hewɔ, ekɛ enyɛmi amɛya, kɛ nɔ ko ni amɛya. Shi baafee 1948 mli lɛ, fɛɛ makɛɛ sane fioo ko bate shi amɛteŋ. Ni nuumo lɛ tsu ni atsɛ lɛ Gbawe maŋtsɛ ni ji jaasetsɛ kɛha Kpakpatsɛ We. Atsɛ lɛ ebaaa. Atsɛ lɛ shii enyɔ ebaaa. Nyɛkaiɔ akɛ mɛi ni etsɔ kusum mli lɛ, nyɛkɛa kita ni wɔkɛfee lala. Kɛ otsɛ mi nyɔɔŋ, otsɛ mi shwane, minyɛ foi. Shi atsɛ lɛ ebaaa. Nɔ ni ji etɛ nɔ, Asere maŋtsɛ nakai be amli etsɛ lɛ ebaaa. Be obala akɛ akpa lɛ jaasetsɛ yɛ Kpakpatsɛ We. Enɛ kɛ saji pii banyiɛ. Shi amɛ amɛsane ni, shi weku lɛ, weku lɛ tsuɔ nii. Wɔyaduɔ ŋmaa yɛ Gbawe. Mɛni baaha ni wɔyadu ŋmaa yɛ Gbawe? Tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie, Gbawe wɔmaŋ bibioo ni. Ni he ni Freeman sɔlemɔtsu lɛ yɔɔ yɛ Bukom lɛ, no mli jɛmɛ Kpakpatsɛ We lɛ, wɔduɔ ŋmaa yɛ. Shi ni ebala akɛ, akɛ shikpɔŋ ha Freeman bii lɛ, ni ji sɔlemɔbii lɛ. Ni ebala akɛ, bɛ wɔya wɔmaŋ mli koni wɔyadu ŋmaa. No hewɔ ni akɛ ŋmaa dumɔ tee Gbawe. Shi yɛ wɔyinɔ nɛɛ mli lɛ, afii saŋŋ nɛɛ, sane kroko bate shi yɛ Gbawe, yɛ wɔyei ateŋ. Ni ayi wɔyei lɛ, ayi amɛ, ashã amɛ nibii yɛ amɛkɛ amɛnyɛmimɛi ni ji Gbawebii lɛ ateŋ. No hewɔ wɔyoo ni atsɛɔ lɛ Obolo Afia, lɛ ji mɔ ni ekɛ ŋmaa dumɔ tee Gbawe. No hewɔ ni ebala akɛ shi dabi, ekɛ nii ko esɛɛ kɛmiiba. No hewɔ ebɔ wɔŋ, elomɔ akɛ nabi ko akayi jɛi, wiemɔ pii. No hewɔ ni ajie ŋmaa dumɔ kɛjɛ Gbawe. Ni wɔbabɔi dumɔ yɛ Ga ekoŋŋ. Shi Gbawebii lɛ wɔnyɛmimɛi ni. Yitsoŋwalɔ pɛ ji mɔ ni ebaakɛɛ akɛ, kɛ mikɛ mɛnɛ wie aloo mikɛ mɛnɛ bi ko yɛ mɛnɛ teŋ, bɛ nani be fɛɛ be nɛɛ, sane ni na lɛ. Kpakpatsɛ We, jeee wɔyiŋtoo naa ni. Wɔyiŋtoo naa ji Gbawe ajɔ. Gbawe ajɔ. bɔ ni afee ni kɛji kusum ko yɛ ni sa ni wɔfee lɛ, wɔkɛgba we lɛ. Jeee be akɛ blema kpaa nɔ atsaa, jeee blema be nɔ atsaa. Koni wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔsaa. Lɛɛlɛŋ ni miba nɛɛ hu lɛ, jeee nɔ ni wɔta shi kɛkɛ, shi wɔfa wɔnane papaapa shii enyɔ, shii etɛ nɔ, wɔkpe Gbawe bii lɛ nɔ amɛ lawyer office, ni wɔkɛɛ afee nɛkɛ. Shi mɛi komɛi ni amɛsumɔɔ be, atee ni awie wiemɔ ahu akɛ aku sɛɛ ni aya court ekoŋŋ. Ni akɛ sane lɛ tee court. Ni wɔ nɛɛ ahiɛ sane lɛ mli. Shi wɔsɔlemɔ kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ ji akɛ be ko akaba Gbawe. Gbawe bii anu amɛhe shishi. Bɔ ni afee ni kɛji nyɛmi saamɔ ko ni yɔɔ ni sa ni wɔsaa, kɛ wɔsaa, ni Kpokpatsɛ We kɛ Gbawe fɛɛ ekome ni wɔkɔ wɔ mama kpakpa ni wɔbu, ni wɔtsi Ga kɛya hiɛ. Ni sɛɛ nɛɛ, mɔ ko bate shi, ebawie wiemɔ nyanyanya. Ejaakɛ yɛ social media platform efee cheap. Ebawie aahu ni ekɛɛ mi, miijwa Ga. Otsɛ bi awa ko, eleee wiemɔ, enu akɛ akɛwo Gbawe weku nukpa, eleee, ekɛɛ eyawo Gbawe Jaasetsɛ. Ni ewo Gbawe Jaasetsɛ, ewo Gbawe onukpa. Shi ŋa akɛ lɛ baŋa mi. Mifee mana akɛ shi, shi kwɛ ŋkɛ lɛ baatsɔ. He ni sa ni ŋkɛ lɛ atsɔ. Koni ena akɛ shi wɔ Gamɛi awieɔ nɔ ko akɛ, humi biɛ, aloo Ga fɔmɔ biɛ, kɛ oyɔɔ tswaa dani owieɔ, enuko shishi. Jeee akɛ shi platform efee cheap ni wɔ kɛji onu nɔ ko nɔŋŋ, ole kɛkɛ ote shi, kɛkɛ owie. Ni enɛ nɛɛ, misumɔɔ ni Ga tɛte kɛ tɛtɛ fɛɛ ale. Mɛi ni yaa platform lɛ nɔ, ni amɛfiteɔ mɛi, ni amɛwieɔ, mɔ kɛ mɔ ko fite bo, ni eshwie ohiɛ shi, kɛ lɛ atsɔ mla gbɛ nɔ. Bɔ ni afee ni platform afee, ni wɔkɛjaje wɔnibii, ni wɔkɛtsɔɔ wɔhe nibii, akɛfee ni akɛshwie mɔ ko hiɛ shi. Kwɛmɔ bɔ ni akɛ maŋtsɛmɛi kɛ wulɔmɛi wieɔ yɛ platform lɛ nɔ. Mɔ ko ni jeee taflatsɛ, kɛjɛ lumɔ ni enyɛŋ po ni kɛ ena bo lɛ ni eŋa bo. Ni nyɛkɛfee maŋtsɛmɛi kɛ lumɔi, ni kɛ mɔ ko jɛ maŋ ni agbɛnɛ efee lɛ, nyɛkɛɛ edɔ nyɛ. Jeee nyɛje nakai gbɛ. Nɛkɛ yoo nɛɛ tee nɔ aahu ni ekɛɛ akɛ shi miyeko afii 70 po. Mile kɛji akɛ ni mami fɔ mi lɛ, ekɛ mi birth certificate aha lɛ. No nɔ ni mikɛɔ ji akɛ, wɔkɛ Gbawe ekome. Mɔ kɛ obaawie wiemɔ ko lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni ole anɔkwale ni yɔɔ mli lɛ, ni owie, ni bo okatɔtɔ mɛi anaji. Maya nɔ, ni miwie mikɛɛ maku sɛɛ maba Guako lɛ ekoŋŋ. Guako ni wɔta mli nɛɛ, akwashɔŋ yeli lɛ biɛ ejɛ, eku esɔŋ biɛ ejɛ. Miitao ni mɛi ni nyiɛ ni amɛwieɔ nɔ ni amɛle lɛ, ni amɛhɛle shi. Wiemɔi komɛi ni amɛwieɔ, wɔwie, jeee gbeyeishemɔ ni. Jeee mɛi ni ayɔɔ nɛɛ, kɛji onine shi nɔ ko ha bo akɛ bo nɔ ni lɛ, opeleɔ he, obaa yi. Okɛɛ akɛ shi oo, aŋmɛɛ he ni ajɔ, kɛ ofee nakai lɛ, akɛ gbɔmɔ ji bo. Mɔ ni shishiuɔ bo lɛ, kɛ oŋmɛɛ he oha lɛ, nakai nɔŋŋ ebaana gbɛ, ni ebaashishi mɔ ko ekoŋŋ. No hewɔ nɔ ni ji bo nɔ, nyɛ lɛ ofã he. Ato akwashɔŋ ko yɛ he ko, he ko, he ko, he ko, ja Kpakpatsɛ We. Ni koo nɛɛ mli ni wɔta nɛɛ, biɛ akwashɔŋ yeli lɛ ejɛ. Wɔnuumo ni baje nɔ ni ebatsɔ klɛŋklɛŋ akwashɔŋ maŋtsɛ, atsɛɔ lɛ Nuumo Guakoi. Koo nɛɛ mli ehi. Kɛ bɔ ni eba lɛ, yɛ Manyɛ Dɔde Akai bi, afii 400 mli wɔyaa. Ni no mli ejɛ, kɛ nibii ni ba hewɔ, ni aba form nakai kpee lɛ, aloo group lɛ, ni atsɛɔ lɛ Eku Esɔŋ Kui Kpawo. Ni wɔ, ni ji Nuumo Guakoi lɛ, lɛ ji onukpa ni ta naa. Nuumo Guakoi lɛ, lɛ ji onukpa ni ta naa. Be mli ni eba lɛ akɛ wɔshi Kplagɔŋ loo Ayewaso ni atee lɛ, mɛi ni kpawo lɛ, Ganyo ko bɛ mli, Ga akutso ko bɛ mli. Mɛi kpawo lɛ ni tee lɛ, amɛfɛɛ amɛtsɔmɔ paramount chiefs yɛ amɛmaŋ mli. Kpakpatsɛ We pɛ ji mɛi ni maintain amɛ akwashɔŋ yeli lɛ. Manyɛ makɛɛ akɛ maji wuji lɛ yɛ akwashɔŋ ni amɛto. Tamɔ La nɛkɛ, mile akɛ eya Akwashɔŋ. Tamɔ Teshie nɛkɛ, mile akɛ eya Akwashɔŋ. Blɔfo kɛɛ wɔ fault amɛ, ejaakɛ nitsumɔ komɛi bakamɔ shi yɛ jɛmɛ ni ebiɔ ni Akwashɔŋ nitsumɔ eko ni. Eko ji, La yɛ Shipi, eyɛ asafoiatsɛmɛi. Ni La Akwashɔŋtsɛ lɛ kwɛɔ La maji bibii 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 anɔ. La Akwashɔŋtsɛ lɛ kwɛɔ La maji bibii bibii anɔ. No kɛ La eto Akwashɔŋ, wɔ fault lɛ. Shi obaana maŋ bibioo ko ni ŋkoo nɛɛ mli po da fe lɛ. Eyato asafoiatsɛ kome. Lɛ kɛ Akwashɔŋ, eto ehe Akwashɔŋ. Mɛni etsuɔ, mɛni ji nakai Akwashɔŋ? Agbo Akwashɔŋ yɛ Ga he ko, he ko, he ko, he ko, he ko. Bɛ ja Kpakpatsɛ We. Ni kɛ obi amɛ ni Akwashɔŋ ni awoɔ, amɛwoɔ, amɛtsɛɔ amɛhe Akwashɔŋtsɛmɛi. Akwashɔŋ maŋtsɛ ji mi. Akwashɔŋtsɛ ji mi yɛ Asɛrɛ. Miitao mɛi pii confuse nɛkɛ nii nɛɛ. Ni amɛtsɛɔ Ga Akwashɔŋtsɛ. Kɛ otsɛ Ga Akwashɔŋ, bɛ Ga Akwashɔŋ maŋtsɛ. Kɛ otsɛ Asɛrɛ, no kɛ Asɛrɛ Akwashɔŋtsɛ lɛ eyɛ gbɛnaa. No mɔ ko aka miss nakai too. Mɛi ni woɔ fɛɛ Akwashɔŋtsɛmɛi. Akwashɔŋ sɛɛ ekome too pɛ. Ni no yɔɔ Kpakpatsɛ We. No mɛi ni tsɛɔ Akwashɔŋ, Akwashɔŋ, amɛbɛ sɛi, Akwashɔŋtsɛmɛi ni, jeee Akwashɔŋ maŋtsɛmɛi. Ni sɛɛ nɛɛ, wɔwo, bɛ komɛi yɛ, titles komɛi yɛ ni awo. Shi jeee eko fɛɛ eko wɔwoɔ. Ejaakɛ eko fɛɛ eko kɛ enitsumɔ. Ni sɛɛ nɛɛ akɛ yoo ko baŋa mi, mɛni ji egbɛi, mɛni ji etitle, ekɛɛ Akwashɔŋ nyɛ. Ni mibi akɛ, ei, mɛni, mɛni ajɔ Akwashɔŋ yɛ ha lɛ lo? Mɛni ji Akwashɔŋ nyɛ? Jeee title kɛkɛ. Shi nitsumɔ yɛ title he. No, miitao ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ ale akɛ shi Akwashɔŋtsɛ, ni ji Akwashɔŋ ni awoɔ, ejɛ Kpakpatsɛ We. Wɔkɛ mɔ ko eplay he. Ni kɛji obaawie wɔwiemɔ, jeee gbɛ ni owie wɔwiemɔ, nɔ ni ji anɔkwale ni ole. Jeee nɔ ni oyaaje teŋ ni owie nɔ ni bo hu ona. Ejaakɛ wɔ monitor platforms lɛ, afite wɔ etsɛ, ni awie wɔhe hu etsɛ, ni wɔfee diŋŋ ejaakɛ wɔmiitao toiŋjɔlɛ. Toiŋjɔlɛ. Daa nɛɛ wɔmiiwie ni Ga kɔ mama kpakpa ebu. Shi wɔnɔ hu ji mɛi ni wɔfiteɔ nii nɛɛ. Akutsei ni aba fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ gbɛnaa ko ni akɛhaa lɛ, loo akɛhaa lɛ ni etsuɔ. Mɔ ko yakɔ mɔ ko nɔ. Nɔ ni ha Ga ejɔko nɛ. Wɔkwɛ gbɔmɔtso. Gbɔmɔ adesa yɔɔ nɛɛ, eyɛ toi, eyɛ gugɔ, eyɛ naabu. Shi gbɔmɔtso kome too ehe nɔŋŋ eyɔɔ. Amɛfɛɛ amɛtsuɔ amɛnii pɛpɛɛpɛ. Shi wɔkwɛ akɛ, kɛ toi kɛ diɛŋtsɛ tɔɔ nɛɛ baatsu gugɔ nitsumɔ, mɛni baaba? Jeee chaos ni? Mɛni baaba? No hewɔ kɛji ole akɛ shi nii nɛɛ jeee bo nɔ ni lɛ, kaata he. Oweku nɔ ni akɛha lɛ, tsu no ni aha ni Ga ajɔ. Ni wɔya wɔhiɛ. No hewɔ ŋmɛnɛ nɛɛ wɔba wɔkoo lɛ mli nɛɛ, wɔmiibi shade kpakpa wɔha Gamɛi fɛɛ. Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ. Kɛ mikɛɛ Ga, jeee Ga Mashi pɛ. Shi wɔ mɛi ni wɔyeɔ Hɔmɔwɔ fɛɛ, wɔmiibi shade kpakpa wɔha amɛ. Ni wɔ biɛ ni wɔba, wɔbatsu wɔkusum lɛ ni wɔsɔleɔ kɛha toiŋjɔlɛ, kɛha ninamɔ, kɛha nɔyaa, aha Ga Maŋtsɛ fɛɛ. Ni wɔkɛ wɔyɛ biɛ ŋmɛnɛ, wɔje afi lɛ shishi. Ni wɔheɔ wɔyeɔ akɛ, be ni afi lɛ baaya hiɛ aahu lɛ, Ga baakɔ emama kpakpa ni ebu. Ntswa ni omanye jɔɔmɔ aba. Yao. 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 Oo, niimɛi kɛ naamɛi. Agoo Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ. Bɛ ŋmɛnɛ Hɔɔ, niimɛi ahɔɔ, naamɛi ahɔɔ. Ŋmɛnɛ Gua Kpakpatsɛ We weku. Wɔba wɔ Gua koo lɛ mli. Kusum ni daa afi ni wɔniimɛi kɛ wɔnine kansuai shia ha wɔ ni abatsuɔ dani Ga jeɔ Hɔmɔwɔ kusum shishi lɛ, ŋmɛnɛ wɔba wɔmiitsu. Nɔ fioo ko ete shi yɛ wɔnyɛmimɛi ateŋ yɛ Gbawe. Ni wɔna wiemɔi komɛi yɛ kpaa nɔ ni masumɔ majaje fioo. Wɔna wɔle akɛ ato jaasetsɛ ko yɛ Gbawe. Bɛ klɛŋklɛŋ, wɔnuumo ni yɔɔ Gbawe ni ji Alhaji, hiɛmɛiji lɛ mɔ lɛ ata shi yɛ abɔɔ mli. Ni bɛ dani ebaaya lɛ ji Gbawe fɛɛ jaasetsɛ ni wɔ fɛɛ wɔle. Shi yɛ efuu sɛɛ wɔna wɔle akɛ ato lumɔ ko yɛ jɛmɛ ni atsɛɔ lɛ Kpakpatsɛ We fɛɛ jaasetsɛ. Ni wɔmiisumɔ ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ ana ale akɛ Kpakpatsɛ We jaasetsɛ, Kpakpatsɛ We ajɛɔ ni atoɔ. Kɛji weku lɛ baafee eyi akɛ ekɛbaaha wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Gbawe lɛ, bɛ weku lɛ kɛ Gbawe weku lɛ fɛɛ baata shi, ni abaapam he, ni abaahe awo mli akɛ ashimashi nɛɛ wɔmiito lɛ Kpakpatsɛ We fɛɛ jaasetsɛ. Ni kɛ mawie hu lɛ, wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Gbawe lɛ diɛŋtsɛ, sane ka jɛi ni amɛ sɔŋŋ efee hintihinti ni wɔ akɛ tsɛmɛi wɔmiikwɛ ni ajaje. Ni wɔteŋ feɔ tɛŋŋ ni weku enyɔ ni yeɔ lumɔ yɛ jɛi, mɔ kome yeɔ jaasetsɛ, ni amɛnɔ amɛyeɔ maŋtsɛ. Ni kɛ eba lɛ akɛ jaasetsɛ, amɛnɔ amɛyeɔ wulɔmɔ hu. Ni kɛ eba lɛ akɛ jaasetsɛ tsɔ esɛɛ, nakai weku lɛ pɛ taa shi ni amɛtoɔ lumɔ kroko ni amɛtsɛɔ lɛ akɛ Kpakpatsɛ We fɛɛ jaasetsɛ. Ebɛ gbɛjianɔ nakai. Esa ni nakai weku enyɔ ni yɔɔ jɛi, kɛ abaato Gbawe jaasetsɛ po, amɛkpa shi akɛ weku kome ni gbee kpaamɔ kome aba dani mɔ ni abaato lɛ ni ato. Nakai nɔ ko bako nɔ akɛ nakai weku enyɔ po miita shi ni ato Gbawe jaasetsɛ. Aahu ni abaatsɛ mɔ akɛ Kpakpatsɛ We fɛɛ jaasetsɛ. Kpakpatsɛ We jɛi ajɛ ni ato Gbawe. Gbawe lɛ wɔkɛ amɛ latɔ kpaa kome. No hewɔ ejeee esha aloo ejeee kɔmɔ akɛ abaato Kpakpatsɛ We jaasetsɛ yɛ Gbawe. Shi wɔmiisumɔ ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ ale akɛ, kɛ eba lɛ akɛ abaato Kpakpatsɛ We jaasetsɛ yɛ Gbawe lɛ, Kpakpatsɛ We weku lɛ kɛ Gbawe yitsei lɛ ni yɔɔ weku enyɔ mli yɛ Gbawe lɛ ataa shi ni amɔɔ yitso kome dani atoɔ nakai lumɔ. Wɔmiisumɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ana ale akɛ mɔ fɛɛ mɔ ko ni ato lɛ ni etsɛ eyi Kpakpatsɛ We jaasetsɛ yɛ Gbawe lɛ, ejeee Kpakpatsɛ We jaasetsɛ. Ni nakai nɔŋŋ etsuŋ nii kɛjɛ be ni ato kɛyashi be ni baaba. No hewɔ wɔmiisumɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ana ale, nɛkɛ mɔ nɛɛ ni ato lɛ, kɛji ebɔ ohiɛ ni etsɛ eyi Kpakpatsɛ We jaasetsɛ, okɛ lɛ akatsu nii. Kɛji osumɔɔ ni okɛ lɛ tsu nii lɛ, belɛ bo diɛŋtsɛ osane ni. Kɛ wɔsɛɛ ni tɔtɔmɔ ni eba ajaje, ni eba lɛ akɛ nitsumɔ ni okɛ lɛ tsu lɛ, eyaaa nɔ jogbaŋŋ ehaaa bo lɛ, belɛ bo diɛŋtsɛ osane. Wɔwiemɔ fioo ni wɔkɛbaashi sɛɛ nɛ, nyɛtswaa ni omanye jɔ abla wɔ. Wɔ nɔ ni wɔbanina ni amɛmaŋtsɛ diɛŋtsɛ hu ele kɛ lɛ shara akɛ dani abaakɔ tɛ, wɔ wɔbaa koo lɛ mli, wɔbatsuɔ wɔnitsumɔ. Lante Djan We loo Dantu, wɔkɛ amɛ fɛɛ ekome. Ni wɔ, kɛ wɔba wɔtee lɛ, ni amɛkɔ tɛ. Shi tamɔ bɔ ni miwie lɛ, tsakemɔ eba mli, ni mibi lɛ, nɔ ni akɛɛ mi ji akɛ, maji lɛ ni amɛ wɔfeɔ ni esaa amɛhe kɛha afi lɛ yeli lɛ, amɛsumɔɔ ni akɛɛ amɛ oya, koni afi ni amɛhe saamɔ hu lɛ, amɛ amɛlo. Shi kɛji wɔbi lɛ bɛŋkɛ, ni wɔ amɛmɛ, ni wɔba koo lɛ mli dani afee lɛ, ehaa bi lɛ bɛŋkɛɔ. Ni wɔ, ehaa ni eshɛ amɛdɛŋ oya. Ni wɔ bɛ amɛ amɛtsɔɔ hiɛ ni amɛfeɔ agbɛnɛ, koni dani wɔ wɔba biɛ nɛɛ. Shi tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ kɛɛ, nɔ ko fiteko. Amɛtsu amɛnɔ, wɔ hu wɔmiitsu wɔnɔ. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi mba. Ngani awola wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi.